Kuwi hiru sopon Debbarmani kok samani tewaisa moito mani weirugo. TULASHIKHAR arti BLOCKNI HADRAI kamini khoroksa Buphang Anjali Debbarmani NUKHUNGni kothoma. Bini tongnani no KWRWI nokhani NUKHUNG hai. CHANANI mai KWRWI Buphang Bwthai se mai hai. Kanani risum KWRWI kejam jorani kanmung sumung Buphang balai kantei sumtei. Anjali Debbarma sajala khorokni tei sajak khoroksano teiino langma bai solai tongo. Khoroksa sajalabo hiwi manya thongoro kalaima tongo. Bwthai samung thangke Anjali Debbarma boineri tagai NUKHUNG tuidul jau sal burum samungbo manthogniya rega samung rogbo khaibo khaya hai chana nangnani hinai khaimani rangman mung KWRWI hai khaino bial bai kagai manya Anjali Debbarma thangnai hapangni thani NUKHUNGni tei bwsani kothomungno sawi mungsasuk SEPSAB rongde mano hunai samani phia mungsa manja tei tabongni BJP IPF te khatajak hapangbo HAINO naikolina Kam hamya de tong sungui naya te mungsasuk de SEPSAB mano hunai naibo sanibo ria aboni berase bongni kadbo APL aboni bagino Anjali Debbarmani kha khamung te sak soya kha tekhiya angai kha phaspai nani bagai lukurongno awaimung baithangni NUKHUNGni kepal birman kothmano tabu sulo soli dong HASTE bosor 9 bosorong hanata angman agi khe school thang dongo school thangmani kalai yongka kalamang sumo doctor ko chesta khaine bika oja bari naine bika KWRWI pusa khoksa pan bikas Debbarma bikas HADRAI bari sampar bolo sampar TULASHIKHAR block balu khas 6-7 bosor 6-7 বছর angkai kono sorkarni hoite sebrok manaman maya angkai norok sara saje ani chere moirok ni kono sorkarno sanmung rok kora koikha koine bika dunya kan gurung bika maya angkai lai thanai sorkarok phaijanai phika naya tabung sorkarok angkai tabun ai pheko takon nai pheko angkai nok NUKHUNG rok le bahai ke cholui tong bui hugo din morjari khaichau acha duin hoko din hojir ka nongni card dokle bahai APL ethok acha genorok je omo haingi tongmani borok no jana gui phano borok phainai pheya haisina ai pheya acha genorok poribarok choli tongman bale belai kothiningi cholibo ta buini NUKHUNG rok sung phainu kha hai pano borno je chairok na hini pano borok je himnani byabostha rok pano saijo kun mungsa pan dia kutam phan saya bro acha kun saya ta acha ta bukhung no belai belai hambai